Mama! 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 Ntoni? Ntoni? Kunini ndikulindile ubuphi? Oko ndihleli ubusuku bonke ndilindane nawe. Ubuphi? Mama bengisegaraji le. Ngipasile. Umntanam ndiyazinca ngawe. Yho, hawu monwabisile umamakho. Notata wakho apha ekhona. Uyaziqhenya ngawe. Mama, bengithanda ukubonga ngayo yonke into ondenzele yona mama. Ukungigcina mama, ngilale ngidlile mama. Kufane nabanye abantwana ndiye esikolweni mama. Yona into endiyizela apha mntana. Uba ndikwenze ubonakala imali apha ebantwini uba uphume emzalini onjani, uphume ekhayeni elinjani. Uyabona kungoku, hayi mntanam, undenze ndaziqhenya ngawe sana lam. UMadlamini lo ngumakhelwane wam ke yena ke bethi sozubento. Andazi uba ke into nayo yitsho ke namhlanje. Ngoba kungoku nje ndiyolala ntyile ngenxa yakho sana lam. Ndiyaziqhenya Futhi ngawe. ndiyakuthembisa mama ngizowakhela umzi omkhulu mama, omkhulu. Yena nto ohlala uyitsho ke usakhula ke leyo. And ndiyathemba hayi amaphupha akho uzawafeza mntanam. Nama-room ayi-9. Wena abantwana abayi-20. Abazukulwana mama. Ususele nomakoti omhle ke sana lami ufana nami nawe kaloku ngiyabona uba ndihle. Bengithanda ukukubulela mama, kwaye ndiyakuthanda mama. Thanda ndini sana lami. Thanda ndini. Ndiyakuthanda mama. Sithandaze mntanam. Dali wezulu nomhlaba. Ngiyabonga namhlanje uba umntanam ekwazile ukubhasa aphumelele emagqabini. Ndicela nakuwe Somandla ukuba umvulele indlela zakhe ezi azawuzihamba. Ngicela nakuwe uNkulunkulu Somandla ukuba naba abathakatha abazama ukumvalela indlela zakhe, umkhanyisele kwizinto zonke mdali wemzulu nomhlaba, aqhubeke ahloniphe umntanam. Amen. Amen mama. Yo mntanam, ndiyazinca ngawe. Ungapheki ke namhlanje, mamakho uza kubuyela ngenyama. Aziba uMadlamini uzawufila njani xa ndimxelele, amazi galo bunomona njani la mama. Awungabi nengxaki naye la mama loya mama, myeke vele umyeke la mama. Mama ndipasile ndiyofuna umsebenzi ngoku. Oh mama, ndiyacela Mama. sana lwam uqhubeke sana Mama. lwam ube ngulo mntana endimkhulisileyo. Oh sana lwam. Uwakhela umzi omkhulu mama. Oh mntanam, Omkhulu mama, omkhulu mama. ndiyazinca ngawe mntanam. Mama ndiyakuthanda. Ndithanda ndim mntanam. Yo mntanam kumele ndiye emsebenzini kanene. Umama kho uzokubona xa ibuya, ungapheki ke ungalibali. Okay mama, 10 rand yesonka ke mama. Oh mntanam, okay ndizokunikeza xa sendiphume sana lami, xale ndiyovazi. Oh okay Okay, mama. mntanam. Hayi wena macala. Yeah. Ngibona kuyilona phozi lelo ukuthi maye sofihla ikhanda kulo. Ubona kanjani? Hayi le nna ka bona sompi a kabile ke lona lo ka re le tlo re keep that grand re batho ba ska re jumpa e busha ene ma ishape nna ke na le flopo nja ba busha re ditsaka ape mabebe zampelela la kumsotra ra wa nyaka le maike akhawatheya ka bani ba re ngana kape Shimpana ukuthi uyazi sihamba isimoshile msodra mfana. Kade asivaye isimoshile awujama ingakho ngithi sitholele matshotshombe ntwana indawo yokufihla ikhanda. Mara Oma futhi 2 months manje. flopo ko roblo ma yanchini nje Fana kokho asihlale ethembeni awujama. Mina ngifuna ukubanjwa awujama. Ngiboshwe ithi enough ngani. Uyasafuna ukubuyela emaseni. hayi akubuyele mrawo na Sithole iphozi nyalo la. I want to see nna ke bona so ka ba nai re ka bela mrawo da tlo khawatheya blind no we ba ka re tshwara re ka sa Fana kokho. Bheka yazini. Khona engiyaziyo la abathi uJovic. Asishayele yona ijini ngingasenzela iplan ukuthi sithole indawo ukuthi sithi thatha. ani Saluthi. a re mo bala
macala yakhumbula mani usithatha uthe simthinte lapha mani mase succeedile lokubaleka kwethu mfana ngikhohliwe yacaba. Amudiyele umtsibisho rivayile grand field. Bafu. Aw sithabza lama sweet mani sithabza lama hinyo. Ngistele mfana ngistele intwana yami yazini. Ngivaye moja feli ngivaye moja mfana gogo. Sikhuluma kuyemaya ngengikwazi feli ukuthipha uthi ngiva so fire. Mara feli ngisucceedile ntwana macala nayo ugre. Mamela wena ofikayo lapho wena umtshela ukuthi ngale emabhazini mfana ngibanjiwe. Abatshele mfana ngiyabhantinta ntwana yami because my angazi angiboni ukuthi ngisazobuya lapho mngana. Fele wena Fries ungenzela ifavor ungibhekele umamkhulu lapho nencosi yami awushami ngingazithinteki ukhona. Yayibam. Wobo ufuna ukuringa nomngani? Stars. Ekuse boso. Ke mnati ke ra wena njama. Khuleka rimnati rena rimnati just no shota ka lotse di few nyana da mara if una le ntwe re tlhokang re tlo tshwara ka moala ska tsho. Boma na mapepe za mfuni tja ro wa ncanywa but then ke mochayi tjo re nka sijike nuka bane ke nka zogala nuka se ke tlo paetse share blind ende nka se khono shia ntwana skele mongwa tjona but fi do mochelo re ka mfrostana blind shantelo a ka mfethu ke amncanywa big time o ba dumedise le ka ra go tlatse fi di njaka se fi It's a good thing I'm back. So what's new? I'm pregnant. Umaka. Sras, it's supposed to be a father. Chomi ke bona ko mahlong gore ai. Umaka chomi. Anyway, speaking of Sipho, kanti Sipho se tsa tsoenetse Scottisela sa hae ba re keng the Vikings or the Vikings. O tsamaya le boqolane chomi. Umaka, e seng Sipho wa ka. Ka botsa Sipho ke mona tsamaya le boqolane. Qolane le tsendela seso. Ai, why it's king chomi. Bye bye ka bona ka usa. Ubani? Isihle bula. Shapena. Ushapsi. Shapena. Ushap mara ngathi ukushap mos. Why wena ujoinile the Vikings? Angijoinanga next. Why wena maka bulala nnete? Ngiyakutshela ukuthi angijoinanga next angisho. Wa itse keng he se tswele ready go bua. Wa itse re tlo ntshela kae? Okay ke bajoinile ujabulile. Bajoinile ujabulile manje. Shalizita. Thule. Sijavala vala sithen. Set bafana bami. Amfana Opelya. Ngicaba kule game le kakhulu. Zwino bafa. Baprofita. Fana sekona pen. Ayona le. Apen set fit. Banyobana ko strategy. Izoba face. Pressure chele mataisi ra. Baba. Benza. Ngiyosozwa ngawo. Siyo like mina. Uyasika wena msulu mataisi. wena. Altoria mataisi. Moshele teke akala. Baba zokani mali yakho wena man. Uyapha machita lo muntu ngasimshiya lapha machita. Ambulance. I-ambulance. Bheka lokuzenza isikhwameni. Ambulance. Ufuna la mithu yapha lo. Kizofela lapha i-ambulance. Mara lona wa itse boqola na siphethe baba sharp. Ngimamela manje into esikhashana le. Esikhashana promise. Ano ngicela
ngizolahlela kwena. Baby ngiyapromise ngiyakuthembisa. Ngizohlezi nginawe sithanda sami noma kunjani kumnyama kubomvu. Ngizohlezi nginawe. Mpilo ntshipiso re tlo ba le bana. Baby. O tla nrekela koloi, wa ntirela motho moholo le bana ba rona. Mamela baby, namanje ngisakuthembisa. I promise ngizozenza zonke lezo zinto lezo. Mangiceda ukuyeka le nto. Machita nenzeleni lento enenzile pha. Wathi fasolekele pha la mjida machita sothini kumama akhe sothini kutatakhe. Nizothini ebazalini bakhe machita. Machita we need to fix this machita. Lento le umonakalo nanzi umonakalo pha sothini ebazalini bakhe. Wena son, ungazi usijudge son. Intoni yasijudge. Isijava lapho. Awuprati nayo la. CV joint yabona mfethu ukublomana lento encane la bafana abadla amadanone ekseni ntona bheka la mfethu man dayide ngisisha ngoba siyathanda ngithwa izwa manje ngifeel dayide mfethu man siyenze ukuthi nathi sibe grand siyamajida ngithwa icholo sibe mfethu nathi moja sinamaphupho mfethu izwa manje awumtshele CV joint boy kasizwe lo mjida boy bheka la sana une oledi lakho kwamele ligawule mfethu oledi lakho kudala likuspanela ngithwa izwa manje nathi sinabo uma oledi kwamele sondla imindeni yethu mfethu bheka manje imetric mfethu fethu nayo ne mari metric yakho awispanish bheka ma uhlela ekasa ucaba ukuthi wenzeni mahlalela ozwakelela kithi uthi wenzeni ube grand nawe uzumjida maye wena ngoba uyasitshatsha ngoba wena ungcondo mfethu bheka lawo yazini futhi sazoxhuma ngale ngcondo zakho usugcina manje sesukumashisa amathamba amhlophe ngithwa izwa manje bheka lawo na sana nathi sinamaphupho sifuna ukuba bodokotela ngithwa izwa manje kodwa wena manje sozibeka le top mfethu uzenza ngcono ngathi awusumela kancane wena Haydi. Oy, Jess. Hey, Mosha. Come back. Sumuship man. Come on, man. Siyazi lo wathi lo uthi usenobani. Oh, come on, uyabona ishwabani senobuso mfethu sesihlala namagame uqinisa ubuso mawunathi. Isagrand bafethu. emagenge asini lapha kumasebe sithi ukubamba inyama enhlonyana Ngiyangithola sikuphathe fresh. mara CV joint bheka la mfethu wabona amasela lapha kamasebe ne ngaba kule ntwana lesishiya No, bheka. Asizweke sigayo chance inyama. Maybe singayifaki entweni ngithola sithi ukuyithi kancane. ama nentwana lezo sifakela bomaphuza manje sigcina sesingena la Bheka. Wena themba mina. Ngiyangithola. Themba mina sicova lentwana le sifake esikele. esikela kanjani mfethu uyacaba ukuthi khona iheist kwamele siyishaye Relax feel, that's why feel ezoshaya inyama yenja feel. inyama yenja ngithe inyama enhloko Oh yeah, inyama enhloko. nawe ngathi awukhanya ufana nale ntwana Bengisasho mpinjama yeah ukuthi le PM la. Ungabazali abavayayo basho umntana ona 15 endlini. mawuthi ukuthi sosipana le ntwana le Uyabona? Uyabona le plate social manje. Le job le ya. Sashaya boy. Ntwana yami ngaspices. kwamele ucobe le ntwana uyibeke Ngiphethe. Ngiphethe sanezo. Sisama. Uzoba isimumu la uzohamba la siqhutela nepapa. Kambanda lokuyenza kahle ukhuluma nawe. le ntwana ingenwa amanzi emadolweni le ntwana le ithi yachachazela mfethu asidla ama-cheese la bheka manje baby Sana sam. azifana ngithe ngivanya lapha emadayizini mfethu azingiflopini Kwenzakale. khona le ntwana le mani yompili le bathi ukhuma ngazi ivumuka emaplazini le ntwana le ithi izongivuruvale Manje ukwatile. mfethu usho uma ngigcina sengimgwaza mfethu ngiba namajini Sana sami. yo ngithi ngisipinela wena siyilapha uma-imparance uyayithola manje Bafuna ungikhipha. mfana cabanga Yazona sana sami uyangibhekela yazi. salobo mabhafeti sosidlala amagame kube Yo, mnandi ngiyazi ukuthi ungithanda kanjani. mfana ngiyacaba azi ngiyafeka sifela Manje ke sithanda sami ke. So uzodlala nini ama-dice futhi khona uzongikhipha. mfana kujampasi wena kusasa uzilungisa boma-11 sivayo siyilapha ya 11 ekuseni. ya 11 ekuseni Yo sana sami yazi ngithanda kanjani. mfana phela nalesimayo Yo. mfana Yo mara baby. ngiyachana semanje Nami ngiyathanda yazi. ngizohlezi ngithanda Yo. Uhlala la phansi kwebele. yo mfana yazi wena Kuphi? yo lonke Khona la ngilele khona. yo mfana Yo sithanda sami. yazi ungathi wangamasathi ugitara
Hello. Eksipho yinsa. Ya man bona mfethu bo. Zola munna mo mfethu bona tsare dinala. Ke home alone wa ngiri nja mama. Ke home alone wa nkwa. Afele ke zola munna mfethu. Zola le store ke one ke home alone mfethu so like ke borile ke nna ntho ga idira mo mtsemo nja mama. Apa ipi bona kulega mfethu tsano bona ya majwal so fitla nja mama. Ni fili po ina flow patano bo mun. Ke zo. Ke mang? Utingkalong natabang mamikot. Emanyana. Emanyana. Kaya ako kung ngayong mfethu kung natakang jwal. Bang mamikot utingkalong natang bas mafio bang begala laban tulo. Kaya mo na ba? Ang bazi. Kaya na mfethu. Kaya naman. Yaman tatawasan man. Tatawasan thatha wena man. Iyale man ubheke man. Yes thatha man. Yes. Yaman tatawasan man. Eish labafana lawo. Yaman isikhathi bazogcina sesibaqa man. Hawu. Thatha. So Chomi vele sipho ujoin this-squad se-high sa di-Vikings. Yeah, and thank you for cup. It's okay, Chomi. Ke a tseba gore le nna nkabe if I was in the same situation, no tlo cup. Are you willing to break up with him? To be honest, I don't know, Shen, because Sipo and like Amorata. As in, like, what's around these days? Uchenchi, and like, singing Monang shout, like, yo, Azanka Kabana said, like, the song. Chomi, if I'm right, then stay. That's when we do like Shabam to Ratang, Bamurovata, or Bameta, or worse than that, our uncle's con. Sipo and like Amorata, Shen. Ito ba sharp, Chomi begezela, like the relationship profile like this, so when I begezela, then you ba sharp. Hello guys. Hello. Sharp. Sharp. Welcome to Christmas Space here. Okay. Yeah, get to la fast, on the moya. Share woman see for man. Nyazi ngenza mistake yazi. Inkulu mistake engiyenzile nama ngithanda ukuxolisa. Yitho. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda nje. Ngikuthanda kakhulu and I can't afford to lose you. Yeah, Chomi, say over emotional, no, so utangithora kwenze, I'll be by the gate. So why when I was general Like baby, share. Ngenze ngikile eyi-one. Ezonginceda. I went to know general and Matumo. Like sihle, angenzi nento, anginaspana, into engiyenzayo. No-matric anginaspana. It's a while until we did wrong. Iyazonginceda ukuthi ngilethe imali endlini kumama. Not Napuluza. Phela thi ngishayela isipanyana esi-one, ngiyapromisa, ngeke ungiluthe. Wena rata ntshepisa dilo tse o tsebang gore ka se di dire. Hayi ngiyakuthembisa. Phela mani. Ngithumele na-something uma ngivela lapha emashop, ukuze uyithande. Ngitshela kabi. Ngibona nesithando sakho. This is beautiful. Man bambi phone ya Judas Nqashana yazona sani wena uzikhohlwa ne awuzikhohlwa wena Nqashana ungijwayela kabi ungijwayeza ngobani umthetho wakho awunakho unyavuka wena sani nakho siphaphara phapha bathi unyamalele wena sani and mangithi ngiyachecka last time le 1.5 engifake phansi komcamelo uvaye nayo wena sani enhle kuva Esikhokho. Man ndimanele athi ngimzama. Athi ngithole nyana man hey. Sisele stress.
Esivijwanele ngesipani mfethu esipani ayilengilena man. Wakala shesha wena ngena la wena sihlama ngena man. Shaya ayilengilena. Shama man. Shama la man chila man. Yamana chila man. Man namnyaza man. Oh, cwala mpula. Shesha man, chila man. Sakozala. Yawona yapha. Komasibulali. Sakuqala wena, sakuqala wena sana. Esa. Yo. Jwala ngabosala. Shut up. Wena mashwabana vuka man. Sakuqa wena sini. La. Ewena ngithi la. Ewena. Jwayela ngobani wena sana. Jwayela ngobani namhlanje. Iwosala. Wena ngithi vuka la. Nabo bani? Wena mashwabana ubani wena? Usipho mina kusipho. Uyangazi mina ngobani? Uyangazi mina ngobani? Cula. Mathambo hlangana nje. Mathambo hlangana nje. Sacula la sana. Mathambo hlangana nje. Oh mathambo uthuleleni wena. Yo uthuleleni. Buya la. Ngifuna la wena sana. Mathambo hlangana nje. Oh mathambo. Thandaza wena. Cela abakini bakuvulela indlela njengoba uzobahlangabeza. Thandaza wena. Inkosi. Thandaza wena sana. Mfana lona uyayisi. Buya la. Brian, ina Chelsea Brian. Bona matatsa re jeje mfethu. A bona tabanyana ba fana ba Vikings mfethu. E ka se fella moyeng Brian, ka ntse. Na Brian ke to blame se nke kgone ho save Brian ne go tsepishije that day. So mara jela ka choose ya Brian ke bona ke to sola blind mfethu. Mara ga ke tlo no e ba ka mfethu ke tlo no ba le bona moyeng ba fana ba Brian. Go wena pe ga nka di yele di nka be ke tsene tanyana Brian ga se flop eo. Wasaka na wa tseba mfethu re tja o mojana le batho tja khumana ke lla
nna di ampalela mfethu mara ntho e le goreng ke tlo botsa yona ko re bona o tsebe gore ke na le wena re two mo tseleng e so no ntho ke nagane le re die e re tloa moo re lata bafethu bale bo patelela ntho e le goreng ba edile bra rena then from kwa o iwa pele fela ga re sa boela morago ke mo re sa eng re ya pele waya I see you, I see you,